raha on üks kasulik asi, mida võiks võimalikult palju olla. Selle teadmise omandavad mudilased üsna varakult. Mina soovitan maast madalast juba tuua lapsed omale töökohta vaatama. Las nad vaatavad, millega isa ema tegelevad, kus see raha tuleb, mille eest neid mänguasju ostetakse. Kapital uurib, kust saavad lapsed oma teadmised ettevõtlusest.